ingabo z'Uburundi za FDNB zarasanye bikomeye n'ingabo za FRN zizwi ingabo za FRN zizwi nk'umutwe wa Paul Rusesabagina. Yagenze bite? Ingabo za Uburundi zasabye FRN ko bajya gufatanya mu ntambara muri Kongo mu rwego rwo kurwanya M23. FRN iranga. None amakuru haravuga ko bayitunguye cyangwa se bayitunguye hanyuma bakayigabaho ibitero. Nukuvuga ngo FDNB ingabo za leta y'u Burundi zirasa kuri FRN zigasiga zishe abarwanyi barenga 100, abandi 30 bagafatwa amatekwa bakoherezwa Bujumbura guhatwa ibibazo, ndetse hanafashwe imbunda za FRN za Kalashnikov zigera ku 9. Ibi nibyo tugiye kugenda twinjiramo mu kiganiro. Reba hasi gato y'ikiganiro handitse subscribe cyangwa se abone, uhakande kugira ngo turusheho kubana no mu bindi biganiro bikurikira iki ngiki. Byagenze bite? Amakuru aravuga ko ingabo z'u Burundi zasabye uyu mutwe wa Paul Rusesabagina uzwi ku izina rya FRN ngo bajye kurwana muri Kongo, bajye kurwanya M23. Uyu mutwe ukaba warabyanze, ari byo byatumye batungura uyu mutwe, barawuzenguruka bawurasaho bikomeye cyane. Byaje kuvamo gutakaza abarwanyi barenga 100 ba FRN. Ariko ngo ku ruhande rwa leta y'u Burundi naho hapfuye abarwanyi 10, ndetse hanafashwe abarwanyi barenga 30 ba FRN boherezwa Bujumbura guhatwa ibibazo. Ibi byabaye nyuma gato yuko Neva yabwiye igitangazamakuru BBC, abwira n'igitangazamakuru France 24, avuga ko u Rwanda ngo rushaka kumutera runyuze muri Kongo, ngo haba ari hafi ujya Bujumbura. Ariko nanone anavuga ko i Kigali atari kure unyuze mu Kirundo. Ibi byose byabaga cyangwa se bivugaga afite izi ngabo zifite umugambi wo guhungabanya umutekano w'u Rwanda za FRN z'inyeshyamba za Paul Rusesabagina. Izi ngabo zari ziri mu ishyamba ry'ikibira n'ubundi zifite umugambi, zifitanye umubano mwiza n'ingabo z'u Burundi, nta kintu zari zipfa. Ariko amakimbirane yatangiye ubwo ingabo z'u Burundi zasabye uyu mutwe wa FRN ngo bajyane kurasa M23 muri Kongo, ubwo M23 yasatiraga Uvira. Uyu mutwe rero waje kubyanga, ariyo nkomoko y'amakimbirane. Burundi bwahise bubonamo akagambane, buravuga ati abantu twarwananaga muri Kongo none baradusize baje iwacu, baje mu mahoro kwituriza mu ishyamba ryacu, nawe twe turacyari kurwana mu mashyamba ya Kongo. Umutwe nyine nibwo waje kugabwa igitero n'ingabo za leta y'u Burundi. Ibitero bikomeye cyane byaje gusiga n'ubundi utakaje abarwanyi barenga 100, ndetse 30 bafatwa amatekwa boherezwa i Bujumbura mu guhatwa ibibazo. Ndetse hari andi makuru avuga ko imirambo yabo yahise ishyingurwa byihuse cyane, ko ngo yashoboraga kwangirika, imwe ikanashoka ikajya mu mazi, ikajya guteza indwara zirimo za macinya n'ibindi. Ndetse ngo hanagaragaye mu kibira inkomere zarimo zikambakamba zakomerekejwe n'ibyo bitero, ngo mu gihe bamwe bemeye kumanika amaboko aribo boherejwe i Bujumbura guhatwa ibibazo, ariho n'abandi bahise barwana. Umwe mu bayobozi b'ingabo z'u Burundi ufite ipeti rya kapiteni avuga ko ingabo z'u Burundi zagabye iki gitero mu masaha y'ijoro, ngo zazengurutse uyu mutwe cyangwa se iki cyicaro cya FRN ngo mu ijoro. Hanyuma ngo zari zizi neza ko FRN ifite ibikoresho bihagije, ariko ngo yari ijagaraye, zirayizenguruka zirayirasa, aricyo cyaje gutuma bafata abarwanyi barenga 30 mu maboko, ndetse hanapfa aba FRN barenga 100. Ku ruhande rw'u Burundi hapfa abasirikare 10. Aha kandi ngo hanafashwe imbunda zo mu bwoko bwa Kalashnikov zahoze ari za FRN zacakiwe n'igisirikare cy'u Burundi. Ibi ni mu mirwano yabereye mu kibira, ari byo biri kugenda bigarukwaho n'ibitangazamakuru bitandukanye. Ubu nonaha mu kibira umuriro watse. Ese izi ngabo za FRN zipfushije abantu barenga 100,
ziramutse zibonye uko zisuganya zakora iki Burundi? Ni ukuvuga ngo kuva ubu nyuma y'iyi mirwano FRN n'ingabo z'u Burundi babaye abanzi, nyuma gato yo gufatanya muri Kongo hakiyongeraho kuba bakozanyijeho bikabera mu gihugu cy'u Burundi, aba babaye abanzi kandi FRN ntabwo yashize mu kibira ndetse naho iri muri Kongo ni hafi y'u Burundi. FRN babaye abanzi n'ingabo z'u Burundi kandi bari basangiye umugambi wo guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Ibi rero ni profit y'u Rwanda, ni inyungu ku Rwanda kubera ko niba abantu bari bamaze igihe bacura umugambi wo gutera u Rwanda ngo bahungabanye umutekano warwo, bakaba basubiranyemo hagapfa abarenga 100 cyane cyane bo mu nyeshyamba. Urumva rero ko ari umusanzu ukomeye ingabo z'u Burundi zahaye u Rwanda, ku buryo ingabo z'u Burundi zitari zabiteguye cyangwa se natekereza ko zari zabyifuje cyane, ko ingabo z'u Burundi nazo zari zaravuze ko zizatera u Rwanda ngo zinyuze mu Kirundo, ngo mu gihe u Rwanda rwaba ngo ruteye u Burundi runyuze muri Kongo nk'uko perezida wabo yabivuze. Ntabwo ari byo nshaka gutindaho cyane ko u Burundi bwagiye muri Kongo gufasha ingabo za FARDC cyangwa se igisirikare cya Kongo kurwanya M23, ariko ubu nonaha icyo gisirikare kiri mu biganiro na M23 cyangwa se leta ya Kongo iri mu biganiro n'inyeshyamba, ndetse leta ya Kongo iri mu biganiro na leta y'u Rwanda kugira ngo barebe uko bahosha icyo kibazo. Mu gihe Burundi bwagiye gutanga umusada bwo bugishishikaye ndetse bukiri no kubwira abandi ngo nimuze tujyane kurwana muri Kongo. Burundi rero ntabwo bwabashije kwihanganira ibyo bintu. Ese FRN nimara kubona ipfushije abantu 100 na Paul Rusesabagina wabo bakabona ko bapfushije abantu barenga 100 batewe cyangwa se bishwe n'igisirikare cy'u Burundi, nibapanga kwihorera barakora iki mu Burundi? Barakora iki mu baturage b'u Burundi? Barakorera iki ingabo z'u Burundi? Nibyo tukomeza guhanga amaso. Wakanze subscribe, ikizaba cyose tuzatumubwira uko byifashe. Ese ingabo z'u Burundi zaba zamaze FRN mu kibira? Ese izindi ziri muri Kongo FRN ingabo z'u Burundi naho zizabasangayo? Kuri ubu ngubu ingabo z'u Burundi na FRN bamaze kuba banzi kuva bagiye mu ntambara ndetse bagakora umurwano umeze gutyo. Icyo bapfa ari ukwanga gufatanya igihe u Burundi bwabibonye nk'ubugambane. Ariko ku rundi ruhande M23 mugiri gusatira umujyi wa Uvira ni impungenge cyane ku Burundi, kuko buri kubona ko uyu mujyi wa Uvira uramutse ufashwe n'uyu mutwe wa M23 byaba byoroshye cyane kwerekeza Bujumbura. Ariko mu gihe uyu mutwe uvuga ko udafite gahunda yo kujya Bujumbura, ari abanyekongo barwanira uburenganzira bwabo mu gihugu cyabo, ariko bashobora kujyayo igihe wabarasa yabaturukayo. Yumvikane ko igihe abarundi baba bahagarara mu misozi yabo bakarasa kuri M23 ishobora kujyayo ikajya kubarasaho, nk'uko igiye bikora mu bice bitandukanye byo muri Kongo, aho bayitera amabombe none ikajya kuyazimiriza hari guturuka. Ariko ibyo ngibyo ni byinshi mu biri kugenda bivugwa n'ibitangazamakuru bitandukanye. Umwe mu basirikare b'u Burundi ufite ipeti rya kapiteni utashatse ko amazina ye amenyekana yavuze ko igisirikare cy'u Burundi cyateye FRN kibizi. Yavuze ati twari tuzi ko bafite ibikoresho bihagije ariko bajagaraye turabatera mu ijoro biza kuvamo ingaruka zimeze gutyo. Ariko mutekereze umusore wa FRN wishwe n'ingabo z'u Burundi bari basanzwe bafatanyije mu ntambara muri Kongo, Sebuja Paul Rusesabagina ashobora kuba ataranamubona, ahari muri Amerika ari kurya neza, akagenda mu ndege akajya mu gace ashatse muri Amerika no hanze yaho, mu gihe uyu musore waje kuba igitambo cya Paul Rusesabagina arimo yicirwa cyangwa se arimo yicirwa mu shyamba ry'ikibira muri Kongo hose. Ibi ngibi mu bitekereze mu bihe agaciro ukuntu aba basore bishwe mu ishyamba ry'ikibira banze kuza gufatanya n'urundi rubyiruko rwo mu Rwanda ngo bubake igihugu, ahubwo bagahitamo ngo kuzatera u Rwanda bakarusenya. Murebe ibibabayeho rwose hano mu ishyamba ry'ikibira. Iki gihe
Paul Rusesabagina wenda arashaje, kuki atohereza abana be ngo baze bafatanye n'ingabo ze muri uwo mugambi wabo? Abana ba Paul Rusesabagina abiga mu mashuri meza, afite amakampani bayobora ya gisivile akomeye kandi yinjiza inyungu nini cyane, noneho agashuka bano bantu akabaha udufaranga dukeya, nta buvuzi nta burezi, imiryango yose iba yarabibagiwe, barangiza bakaza gupfira mu mashyamba ya hano mu kibira. Umva ukuntu ibibazo biba bikomeye, kandi bavuga ngo bafite umugambi wo gutera u Rwanda. Ese ubundi gutera u Rwanda byo harimo nyungu ki? Ko rimwe na rimwe akenshi bagombaga no kuza, nk'uko mwagiye mubibona bagiye batera u Rwanda. Murabizi ibitero bya Nyabimata mu karere ka Nyaruguru, bagiye bakora urugomo ariko ingabo z'u Rwanda zabashije kubatsinda, zibamara ku butaka bw'u Rwanda, basigara hakurya mu Burundi mu ishyamba ry'ikibira. Harimo abasubiye inyuma baturutse mu Rwanda, hakabaho n'abari baturutse muri Kongo kubera impamvu z'uko ngo boherezwaga mu mirwano ku gahato, none baje mu kibira. Aho ngaho niho bari gupfira, banze kujya gufatanya n'ingabo z'u Burundi. Ingabo z'u Burundi nazo birumvikana ko zakomeje gusa n'izibahatira kurwana ya 23, aho zikababona nk'abagambanyi. Aho zaribaje aba banyarwanda bashobora kuba bavugana na bene wabo bakazadusubiramo cyangwa se bakaduhindukirana nubwo twitwa ngo turafatanya, bakaturasa. Reka tubarase batuvire ku butaka niba banze ko tujya gufatanya mu mirwano muri Kongo. Uyu Paul Rusesabagina n'ubundi yakomeje kugenda yigamba, avuga ko afunguwe kubera ko akomeye kubera ubufatanye bwe na Amerika, Bufaransa, ariko iby'ifi yigira mu mazi si byo yigira mu mavuta. Ibyo yigiraga ku butegetsi bwa Joe Biden ntabwo ari byo ashobora kwigira kuri Trump, kuko ntabwo yakigira ibyo bintu byose kuri Trump mu gihe Trump ari mu biganiro na leta y'u Rwanda, mu gihe Trump ari mu biganiro na leta ya Kongo kugira ngo yunge ibihugu abone uko yicururiza, ubucuruzi bugende neza. Ntabwo ibyo rero Paul Rusesabagina yashoboraga kubyigira cyangwa se yakongera kubyigira kuri uyu munsi wa none, nk'uko yakomeje kugenda yigamba ku Rwanda cyangwa se agaragaza ko yarekuwe kubera ubuhangange bwe. Ibyo byose byamaze guhindura isura, ivumbi ryabaye ritumukana umugabo witwa Paul Rusesabagina, kuko abasore be barimo bagenda batikirira mu ishyamba ry'ikibira. Leta y'u Rwanda na leta ya Kongo bari mu biganiro byo kurangiza intambara. Amakimbirane ya leta y'u Rwanda na leta ya Kongo arimo aragana ku musozo. Ese Paul Rusesabagina arahungira he? Ko no mu Burundi bamwanze, ingabo ze arazihungishiriza. Igisubizo nta kindi uretse kuba zamanika amaboko zikiripotinga ku ngabo z'u Rwanda, bakajyanwa imutobo, bagahabwa amahugurwa yo gusubira mu buzima bwa gisivile, bakaza bakubaka u Rwanda nk'abandi, aho kugira ngo bajye kwicirwa n'inzara n'amasasu mu mashyamba y'ikibira n'amashyamba ya Kongo. Kuko abasesenguzi benshi bavuga ko igihe u Rwanda na Kongo byaba bimaze kwiyunga, Perezida Ndayishimiye nawe nta kindi yahita akora, yahita yiyunga n'u Rwanda. Yaramutse yiyunze n'u Rwanda, FRN yahungira he? Ko no mu Burundi bahanganye babanje gukozanyaho ibyo byose bitaraba. Ese iki cyaba ari ikimenyetso cy'u Burundi cyo kwerekana umubano w'u Rwanda? Kuko igisirikare cy'u Burundi FDNB cyasohoye itangazo kivuga ngo igisirikare cy'u Burundi FDNB cyabashije guhitana abasirikare ba FDNB, inyeshyamba zirwanya ubutegetsi bw'u Rwanda, cyahitanyemo inyeshyamba 100. Ni ukwerekana se umusanzu mu gushyigikira ingabo z'u Rwanda no kwigarura ku magambo bagiye bavuga ku Rwanda barusebya. Ni uburyo busa no kwigarura. Byose hamwe turakomeza kugenda tubirebera hamwe, tumenye ese niki kigiye gukurikiraho. Uwakoze subscribe wese azabasha kumenya ibiki byagiye bikurikiraho nyuma y'iyi mirwano. Ese Paul Rusesabagina ingabo ze zizahungira cyangwa se zahungiye he? Ese amahoro agarutse muri Kongo, u Burundi n'u Rwanda imipaka igahita ifungurwa, byagenda bite? Byose nibyo tugiye kurebera hamwe, ndetse tuzanamenya neza ese babandi bajyanwe guhatwa ibibazo ibujumbura niki cyakurikiyeho. Ese bajyanwe mu bigo bikuramo abantu ubunyeshyamba nk'uko tuzi mutobo mu Rwanda. Ese basubijwe mu mashyamba cyangwa se bajyanwe mu gisirikare runaka? Byose nibyo tuzagenda turebera hamwe hano ku Ishakiro TV. Iyi rero ni Ishakiro TV,
naho ngiye twabanye muri kino kiganiro nitwa Baraka. Turakomeza kubana no mu bindi biganiro turebere hamwe n'iki kigiye gukurikiraho. Bakoze subscribe arabasha gutakibona ku buryo bwihuse hano ku Ishakiro TV, amakuru yizewe n'ibiganiro biteguye neza kandi birimo ukuri. Mugire amahoro y'Imana rero, turabakunda cyane, ni mwebwe inshuti zacu z'akadasohoka. Ishakiro TV turahababereye gatanu kuri kagenzi kako. Mugire amahoro y'Imana.